بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Вай шийна чу долаш йола сафар бетта хана чу да вай. Сафар бутт хьахинна тахан кхоалагӀа ди лоархӀ. Укх тӀехьа боагӀар наха хаттар денна да яхаш, РабиӀул-аввал бутт ба. Пайхамар ваь бутт ба, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из 8 октября, бархӀлагӀча октябре бутт хьахилар. Нагахьа санна укх сафар бетта 29 ди хинна чакхбоале ер, 17-гӀча дийнахьа, кӀиранди дийнахьа бийса, сарахьа оршот бийса, 12-гӀа бийса пайхамар ваь бийса ба. Нагахьа санна укх бетта 30 ди хьалдузе, оршот дийнахьа сарахьа шинара бийса ба из. Иштта 17-гӀа е 18-гӀа октябрь хила тарлуш да из, цхьабакъда бутт хьахилар из гучадаьд да вайна. А бутт ше хьахилар 8-го хьехадеш да вай календарь. Цхьачар 7-го хьоахаду, цхьачар 8-го хьоахаду. Дала пайхамар дукха везачарех долда вай цу бетта чу. Дала пайхамар яхар хьаэца иман, тавфикъ лолда вайна. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال النبي, вай пайхамаро йоах: إن الله, АллахӀ, عز وجل, веза-воккха вола АллахӀ, حليم, кӀаьда-мерза ва шоана. حي, эхь хеташ ва шоана. ستير, хӀама хьулдеш ва шоана. يحب الحياء والستر, эхь хетар дезаш ва Даьла, хӀама хьулдер дезаш ва Даьла. Наьха хӀама гуш ца даккхар, наьха хӀама хьулдер. فالحياء, эхь хетари, والستر, хӀама хьулдеш хилари, وصفان, ши куц да уж, متلازمان, дола долаш, цхьан вӀаший доагӀаш дола ши куц да, эхь хетари, хӀама хьулдери, наьха хӀама ца дувцар, наьха хӀама дӀахьулдеш хилар. اتصف بهما ربنا الرحمن, цу куцашца шийна куц хинна волаш ва, из ший куцаш шийгахь долаш ва Даьла, аьнна йоах. فهو تعالى, лакха вола Даьла, يستحيي, эхь хеташ ва из Даьла, أن يرد من دعاه, шийга дуӀа даь, шийгара хӀама дийха волаш вола саг. Из юхатоха эхь хеташ ва Даьла. Цунна хӀама ца луш, из ватта эхь хеташ ва Даьла. أو يخيب من رجاه, Дала шийна цхьа дикадар дог доахаш вола саг, масала, Даьла диканга дог доахаш ва из, шийга дог доахаш вола саг ваьсса ватта эхь хеташ ва Даьла. Дала цо дог даьхача хӀаман жоп лу цунна, Дала лу цунна яхар. أو يكشف ستر عبده, е ший лай къайле гучаяккха эхь хеташ ва из Даьла. Тахан гӀалат воацаш саг вац-кх вай. Вай дикагӀа болаш дӀабахача боккхагӀчар, Ӏаламнаха деш дола дуӀа да: Везан Даьла, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа тха гӀалатонаш гучадаьхе, халкъа юкъе ирча ма дахалда тхо, оал. ГӀалат воацаш саг вац. Цар из яха хилча, вай хӀаьта дац. Амма бакъда Даьла куцах хоза куц да-кх. Даьла ший лай къайле гучаяккхар дезаш вац. وهو سبحانه, из Даьла, يستر عباده في الدنيا, дунен чу ший лай хьулбеш ва из. Ший лаьш даь долаш дола гӀалат гуш ца доахаш, уж хьулдеш ва Даьла. ХӀана? حلما بهم، عليهم، حلما عليهم, царна тӀехьа кӀаьда-мерза ше воландаь. وتكرما, царца лерхӀам беш, цар гӀалатонаш хьагуш ца доахаш, цар къайленаш гуш ца йоахаш, уж дӀахьулъеш ва Даьла, Даьла масса долча хӀаман тӀа низ кхоачаш ва. ويسترهم يوم القيامة, къематдийнахьа уж хьулдерал чӀоагӀа да Дала, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа хьулдергда уж Дала. رحمة بهم, цу нахах къахетам беш. وتفضلا, цу нахаца камаьршал еш. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: يدنو أحدكم من ربه حتى يضع كنفه عليه، أي ستره، فيقول: أعملت كذا وكذا؟ Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Дала ший лаьга хоаттаргда, цун къайле хьагучайоаккхаш, ер хӀама даьдарий Ӏа, ери даьдарий Ӏа? فيقول, раьза аргда: نعم, даьдар аз, Везан Даьла, из хӀама даьвар со. فيقول, тӀаккха аргда Дала: عملت كذا وكذا, ери даьдарий Ӏа? فيقول: نعم, из хӀама даьдар аз, Везан Даьла, аргда цо. فيقرره, мукӀарло дергда цо, из ше даь хилар бакъдергда цо. ثم يقول, тӀаккха аргда Дала: إني سترت عليك في الدنيا, дунен чу хьа из хӀама гуш ца доаккхаш аз дӀахьо даьдар. وأنا أغفرها لك اليوم, тахан аз гешт дергда хьона, тахан из гуш ца доаккхаш гешт дергда хьона, Дала гешт дергда цунна. Хьал, сий долаш вола АллахӀ вай хӀамаш гучадоахаш, уж дувцар дезаш вац Даьла. فما أعظم حلم الله ورحمته, сага цу Даьла, Веза-Воккха волча Даьла кӀаьда-мерза хилар, цун къахетам мел боккха ба. وحياءه, цу Далла эхь хетар мел доккха да. وستره, цу Дала наьха, ший лай хӀама дӀахьоргдар мел доккха да. ТӀаккха Далла дезаш долаш дола хӀама, ший лай хӀама гуш ца далар, цу лаьшца эхь хеташ хилар, царех къахетам беш хилар, Далла дукха дезаш дола хӀама, Даьла веза яхаш дола нах да вай, вайгахьа хила дезаш дола хӀама. وقد جعل سبحانه, Дала даьд, الحياء, эхь хетар, والستر, хӀама дӀахьоргдар, فطرة فطر الناس عليها, наха, наьха дегӀагахьа долаш дола гӀулакх даьд цо. Наьха тӀабиӀат да из, наьха дегӀагахьа хила дезаш дола хӀама да, малагӀа да из хӀама? Эхь хетари, хӀама дӀахьоргдари. Наьха хӀама хьулдарах тара хьай хӀама хьулде деза, хьай дегӀа хьулде деза. فهي مغروسة في نفوسهم, наьха дегӀамашкахьа долаш дола хӀама да из, хьагучадувлаш, наьха дегӀамашкахьа долаш дола хӀама да из. من لدن أبيهم آدم عليه السلام وزوجته حواء. Адам пайхамар хинна денз, Хьавай хинна денз, юххьанца вай да-нана теркалдаь цига денз, цар дегӀамашкахьа Дала оттадаь долаш дола хӀама малагӀа да? Эхь хеташ хилари, шоай хӀама хьулдеш хилари. Мишта да из? اللذين ألهمهما الله تعالى الستر, Дала цу шиннена дагадессар шоай дегӀамаш хьулде. Дала Къуръан тӀа хьехаду из. قال عز وجل: فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. Дала Къуръан тӀа йоах, шоайга ма баъ аьнна болаш бола сом биача, Ӏовраташ гуш даьлар цар. Ӏовраташ гуш доллашехьа, цу ялсмалера гаьнаш доккха гӀаьнаш хиннад, цу ялсмалера гӀаьнаш, гаьнаш хьахулаш дола. Уж тӀахьерчадеш, шоай дегӀамаш дӀахьулде иттар уж. ХӀана? Цар дегӀамагахьа долаш дар эхь хетари, хӀама дӀахьоргдари. Эггара хьалха цар хьахьекха хӀама да из. فكان ستر ما يجب ستره عن الإنظار. Эггара хьалха саго шийна важиб долаш дола хӀама, наьха бӀарг тӀаоттар, кхычарна бӀаргагу йиш йоацаш, цо дӀахьоргдеш дола хӀама, أول عمل فعله الإنسان, адамо эггара хьалха яь йолаш йола Ӏамал малагӀа я? Эггара хьалха цо яь Ӏамал я, ше дӀахьулде важиб долаш дола хӀама дӀахьулдар. Ше дӀахьулде важиб долаш дола хӀама дӀахьулдар. Ший Ӏовраташ гуш ма даьллинге-хьа, эггара хьалха гӀаьнаш тӀахьерчадеш, уж Ӏовраташ дӀахьулдар цар. عباد الله، إن الحياء, эхь хетар, والستر, хӀама хьулдар, من القيم الإنسانية النبيلة. Из фу хӀама да аьлча, фу мах ба из, фу оамал я из? Эздий долаш адамий оамал я из, эздий болаш болча наьха гӀулакх да из. Эхь хеташ хилари, хӀама хьулдеш хилари. التي تحلى بها المرسلون, элчанаш леладаь гӀулакх да из. والأنبياء, пайхамараш леладаь гӀулакх да из. والصالحون, цӀена Ӏамал еш болча наьха гӀулакх да из. والأتقياء, Даьлах кхераш болча наьха гӀулакх да. МалагӀа да? Эхь хеташ хилари, хӀама хьулдеш хилари. وهذا نبي الله موسى عليه السلام. Муса пайхамарга хьожаргда вай. قال عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах Муса пайхамар хьоахавеш: إن موسى كان رجلا, къонах вар шоана из, حييا, эхь хеташ къонах вар шоана из, ستيرا, хӀама хьулдеш къонах вар шоана из. وأما سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فقد وصفه سيدنا أنس رضي الله عنه, Даьла раьза хилва, Анаса куц даьд пайхамар хьоахаваьча метте. Пайхамар мишта вар аьлча. كان النبي, пайхамар вар, йоах цо, صلى الله عليه وسلم, شديد الحياء, эхь хетар чӀоагӀа долаш. Цхьаккха хӀаман да вай дӀадайна йиш йоаца гӀулакх да вайна юкъе, саг эхь хеташ хилар. Эхь хеташ хиларца царна дӀахо дар хьатоалац. وهو صلى الله عليه وسلم, из пайхамар ва-кх из, القائل, аьннар, вай пайхамар ва, вай пайхамара аьнна дош да. Из хьоахаду-кх вай. إن لكل دين خلقا, аьннад пайхамара. Масса долаш долча дина гӀулакх да шоана. Масса долча дина ший гӀулакх да шоана. وخلق الإسلام, ислама гӀулакх малагӀа да? الحياء, эхь хетар. Ислама гӀулакх эхь хетар. كما كان صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар хиларах тара, حريصا, сутара волаш, على الستر, хӀама хьулдара, ويدعو ربه عز وجل, дуӀа деш хиннав из, أن يديم عليه ستره, Везан Даьла, Ӏайха дӀахьулвар тхона тӀа лоаттаделахь. قال ابن عمر, йоах, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва цунна: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар хиннавац, يدع هؤلاء الكلمات, ер дешаш дуташ хиннавац из, йоах цо. Уж дешаш массаза яхаш хиннад пайхамара. МалагӀа да из? اللهم استر عوراتي, Везан Даьла, тха Ӏоврат дӀахьулделахь. Тха Ӏоврат яхар, тха дола гӀалат хьулделахь яха маӀан да цун. Тха эшамаш хьулделахь яха маӀан да цун. وربى صلى الله عليه وسلم, пайхамара кхебаьб, أصحابه, ший асхьабаш кхебаьб цо, رضي الله عنهم, Даьла раьза хилва царна, على هذه الأخلاق الراقية. Иштта адам сий лакхдоаккхаш дола, адам гӀулакх лакхдоаккхаш дола, цар моттиг эздий еш йола, уж гӀулакхаш Ӏомадеш пайхамара ший асхьабаш кхебаьб. فكان الحياء خلقهم, эхь хетар цу асхьабий гӀулакх дар. والستر شيمتهم, цар оамал хӀама хьулдар дар. Шоай хӀама хьулдеш бар уж, гучадаха тоам боаца хӀама гуча ца доаккхаш. Наьха хӀама гучадоаккхаш бацар уж, нах бувцаш бацар уж, наьха гӀалаташ бувцаш бацар уж. ТӀаккха вай пайхамар дукха веза, Даьла дукха веза, عز وجل. Вай пайхамар дукха веза, صلى الله عليه وسلم. Асхьабаш дукха беза яхаш, цу наькъа тӀа этта нах да-кх вай. ТӀаккха вай царна дийза хӀама, цар кхайкадаь хӀама, цар леладаь хӀама эхь хетар да, хӀама хьулдеш хилар. سيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна. Из Ӏусман хьоахавеш метте, حتى شهد له النبي صلى الله عليه وسلم بذلك. Пайхамара цу хӀаманца куц даьд Ӏусмана. Мишта даьд? Элчано йоах, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: إن عثمان, Ӏусман, حيي, эхь хеташ къонах ва шоана из, ستير, хӀама хьулдеш вола къонах ва шоана из, تستحي منه الملائكة, кхыметтел малейкашта Ӏусманах эхь хет шоана. Хьал, малейкашта Ӏусманах эхь хет шоана. وعرفت السيدة فاطمة, пайхамара йоӀ ПаьтӀама, رضي الله عنها, Даьла раьза хилва цунна, بنت سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم, хьайза я из, цун оамал, цун гӀулакх наха мишта дайзад. ФатӀимат сенца йайза я? بحيائها, эхь хеташ хиларца. Эхь хеташ. وحرصها على الستر, хӀама хьулдара тӀа сутара йолаш яр из. وكذلك, иштта, كانت أم المؤمنين, иман долча наьха наьна хинна йола, нана хинна йола, السيدة عائشة رضي الله عنها, Ӏайшат иштта хиннай пайхамара сесаг. وسائر أمهات المؤمنين, кхыболаш бола пайхамара, бусалба наьха ноаной, пайхамара истий иштта хиннаб. وجميع النساء من الصحابيات, пайхамара асхьабий истий, цар кхалнах, цар ноаной, цар мехкарий истий, иштта эхь хеташ хиннаб уж, эхь хетар шоайгахьа долаш хиннаб уж. والمؤمنات الصالحات, цӀена Ӏамал еш бола кхалнах а эхь долаш хиннаб шоайгахьа. كن بالحياء متزينات, сенца кхозбенна хиннаб уж кхалнах? Хиннаб, эхь хетарца кхозбенна хиннаб уж. Шоайгахьа долаш дола эхь хетаро кхозбаь хиннаб уж. وبالعفاف, хӀамах юхакхетарца. والستر متماسكات, хӀама дӀахьулдеш, шоай дегӀ хьулдерца. ДегӀагахьа тоам боаца хӀама гуш ца дахарца, иштта цунца цхьана хьабайза хоза бала хиннаб уж. ولنسائنا فيهن أسوة حسنة. Тахан заман чухь кхалнаха, вай кхалнаха, царна тӀатовжа, царга бӀарахьажа, царгара масал хьаэца моттиг я из. فالمرأة ذات الحياء, эхь хеташ йола кхалсаг. Кхалсаг эхь хеташ хилча, تستتر بثيابها, ший барзкъаца дӀахьуллу из. Шийна тӀадувхаш дола барзкъа, эздий барзкъа тӀадувх цо, ший дегӀ дӀахьулдеш. وتتحرى الحشمة في لباسها, ший барзкъангахь, ший тӀадувхаргахь эздий хул из. Цхьа тоам боацаш беса, цхьа чакх са доагӀа барзкъа хинна дале, е куц доаца барзкъа хинна дале, е ца товш барзкъа дале, из цу беса барзкъа доацаш, эздий барзкъа тӀадувхар цо. Цунна товш дола, цу кхалсага товш дола барзкъа. وتظهر وقارها, ший дегӀацара эздий хилар, цхьа шиша болаш хилар из кхалсаг хьагуш доаккхаш. وعفتها, иштта шийгахьа хоза гӀулакх долга, дика гӀулакх долга, цхьа кхалсаг серьёзный хилар, из хьагуш доаккхаш барзкъа тӀадувхаш хилар да бусалба наьха кхалнахагахь дола хоза гӀулакх. МоллагӀа барзкъа тӀадийха, цхьа ца товш дола, цу кхалсагагахь эздий хилар дохадеш дола, иштта цу беса барзкъа тӀадувхар дац, из эздий хилар долаш, хоза долаш, шиша болаш, кхыча кхалнаха масал дӀаэца мегаргдолаш, цу беса барзкъа тӀадувхар. Амма бакъда вай кхалнаьха барзкъа хьоахаду, цӀаькха да: وما أجمل أن يتصف الرجل أيضا بالحياء. Уж кхалнах эхь хеташ хиларах тара, шоай барзкъангахь тӀадувхаргахь уж эхь хеташ хиларах тара, къонахий шоай барзкъангахь эхь хеташ хилар. ويلبس من الثياب أحسنها, барзкъах хозагӀдар тӀадувхар. ويختار أسترها, ший дегӀ дукхагӀа дӀахьулдеш дола барзкъа тӀадийха из хилар. فإن الله عز وجل, Веза-Воккха вола Дала, جمع بين الحياء والستر, Дала цу эхь хетараи ший дегӀ дӀахьулдараи Дала во баьб вӀашагӀтехар. Дала Къуръан тӀа йоах: يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا, шоана тӀа дувхар доссадаьд оаха тӀадувхар. يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يتذكرون. Иштта шун дегӀ дӀахьулда деза долаш. Амма бакъда Даьлах кхерар дувхар доссадаьд. Даьлах кхераш волаш, мел хоза барзкъа тӀадийха кхалсаг яле а, мел хоза барзкъа тӀадийха маӀа саг вале а, Даьлах кхерар доацаш, хоза гӀулакх ца хилча, ийрча хул цун болх. Амма бакъда барзкъа тӀадувхарца Даьлах кхерар барзкъа хьоахадаьд, Даьлах кхерар вайгахь хилар хьоахадаьд. فذكرنا سبحانه في هذه الآية الكريمة بأهمية الثياب لستر البدن. Цу аятагахьа чӀоагӀа лерхӀаме дола хӀама хьоахадаьд саго ший дегӀ дӀахьулдеш хилар. Хийла кегийча наьха барзкъа, тахан маӀа наьха, кегий нах вай яхе, боккхий ба уж. Ӏовийрзаш букъ бӀаргагуш хул, хьалвийрзаш кер бӀаргагуш хул. ТӀадувхаш дола барзкъа Ӏадатаца тоам болаш хилац, цун къаманца тоам болаш хилац, цун ханаца тоам болаш хилац. Иштта уж мо дола барзкъаш ца дувхадеш, шийга товш дола барзкъаш дувхар. Амма бакъда цу аятагахь тӀадувха барзкъа хьоахадаьр тара: وفضل لباس التقوى, Даьлах кхерара барзкъа, из деза хилар хьоахаду цу аятагахь. Даьлах кхераш дола барзкъа малагӀа да? وهو الحياء, эхь хетар. Барзкъа моллагӀа тӀадийха дале а, эхь хеташ хила веза саг. МоллагӀа барзкъа тӀадийха да, эхь хеташ воацаш из вале, тӀаккха деррига дукха хул цун. Амма бакъда барзкъа хоза хила деза, Даьлах кхераш дола барзкъа хила деза, Даьлах кхераш дола барзкъа малагӀа да? Эхь хетар. فإن التمسك بالستر والحياء بما يناسب مع قيم المجتمع وعاداته. Цу сага дӀахьулдер, ший дегӀ хьулдер мишта хила деза, эхь хетар мишта хила деза, ший къаман тоам болаш деза, къаман Ӏадата тоам болаш деза. Иштта ший вӀашагӀкхийтта йолаш я: يعزز في المجتمعات الفضائل ويرخص مكارم الأخلاق واحترام الحياة الاجتماعية. Наха юкъе вай вӀашагӀкхийтача, вай къаман тоам болаш веза хила деза барзкъа. Цхьаммо цхьа лабилга хьамил тӀадилла хьавоагӀа, е лоаз Ӏеший лоса ийрча хьамил дийхьа воагӀа. Из боккхача наха юкъе товш мишта хиннад цӀаккха вайга. Е кий тилла, е фазик тилла, е хоза наькъа Ӏеш дола барзкъа дийха, боккхача наха юкъе воагӀа, маьждиге воагӀе, таьзета воагӀе, ший барзкъа цу Ӏадата тоам болаш веза, цига бахача наха леладеш дола барзкъаца тоам болаш веза. Иштта барзкъа тӀадувхар моттиг хилар, иштта хьехар ду. Иштта вай хьоахадаьд, саг ший дегӀагахьа хьулдеш хила веза из. Наьха хьама хьулдеш хила веза из. вола вӀашагӀкхет, да, юха из наха дагадоагӀа. Цун уйла тӀа воагӀаш моллагӀа дале, массадола во хӀама юкъера дӀадоаккхаш, дикагӀа мара да, дикагӀа дар мара хьоаха ца деш, бусалба нах вӀаший дукха дезаш, вӀаший къахетаме болаш бахар, Дала ший къахетам совбоаккхаргбола хӀама да из, Дала ший къахетам бола совсолда вай. Шо раьза дале, тоба кердадоаккхаргда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ воацар мара. وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлага гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехке ваьнна ва со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله. Дала вай массане тоба къоабалдолда. إن الله وملائكته يصلون على النبي. الحمد لله الذي وسعت رحمته كل شيء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، القائل: كتب ربكم على نفسه الرحمة. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، رحمة الله للعالمين. قال سبحانه: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين. أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال الله تعالى في القرآن الكريم: واتقوا الله لعلكم ترحمون. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، قال أحد الصالحين, цӀена Ӏамал еш болаш болча нахах цхьанне йоах: من كمال صلاح عمل العبد, сага Ӏамал йизза кхоачаш хилар, أن يستر على أخيه ما رأى من عيبه, ший веший гӀалат долаш дола, айп долаш дола хӀама шийга бӀаргадайча, цо из дӀахьулдеш хилар, из Ӏамал йизза йолаш хилар да хьона цо из. رجاء, дог доахаш, رجوعه إلى ربه, Везан Даьла, хьайна тӀаверзавелахь из, тоба дайталахь цунна, тоавелахь из яхаш дог доахаш волаш. وللستر على الناس, наха тӀехьа Ӏа хӀама хьулдер, наьха хӀама хьулдер, أجر عظيم يوم القيامة, къематдийнахьа Дала цунах лургья йоккха ял. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: من ستر مسلما, бусалба сага хӀама дӀахьулдаь саг, ستره الله في الدنيا والآخرة, Дала дунен чухьа, ахартен чухьа цун хӀама дӀахьулдергда шоана. فإذا اطلع المؤمن على زلة لغيره فليستر عليه، لعل الله تعالى أن يستر عليه في الدنيا والآخرة. Ӏа бусалба сага хӀама дӀахьулдой, Даьла хьа хӀама дӀахьулдара гарга хургва хьона, йоах, дунен чухьа, къематден чухьа. Иштта Дала вай хӀама хьулдеш хилар, вай вӀаший хӀама хьулдеш хилар, гӀийбатах юхахетар, из Даьла къахетам ба из. Даьла къахетамах дог даха дезаш дола хӀама да из. Вай вӀаший къахетаме хилар да из. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: جعل الله الرحمة 100 جزء. Дала из къахетам 100 дакъа тӀа баьб шоана. فأمسك عنده 99 جزءا. Дала 99 къахетам шийгара соцадаьб шоана. وأنزل في الأرض جزءا واحدا, цхьа къахетам Дала лаьтта боссабаьб. فمن ذلك الجزء, цу къахетамах да-кх, يتراحم الخلق, Дала хьакхелла долаш долча Даьла халкъо вӀаший беш бола къахетам цу цхьан къахетамах да. حتى ترفع الفرس حافرها عن ولدها. Да хьайбас ший кӀоригах ког Ӏотохар кхераш, из ког хьалъайбар цу цхьан къахетам дакъа чу чубоагӀаш ба шоана из. خشية أن تصيبها, цунна из кхачар кхераш, цунна ше зе дар кхераш. فالله سبحانه, Даьла цӀенвоаккх вай, هو الرحمن الرحيم. Къахетаме вар ва из дунен чухь бусалба нахаца, кераста нахаца. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа къаьстта бусалба нахаца къахетаме хургва из. цунца хила везаш, иман дола сага хила дезаш дола гӀулакх къахетаме хилар да. فيبر والديه, ший даьца-наьнаца къахетаме хила веза из. ويعطف على أبنائه, ший дезалашца аьдакх хила веза из, къахетаме хила веза из. ويصل أرحامه, гаргалонаш хотташ, гаргарча нахаца къахетаме хила веза из. ويحترم زملاءه وأصدقاءه, ший доттагӀашца, шийца балха боахкаш бола нахаца хьурмат деш, къахетаме хила веза из. ويكرم ضيوفه وجيرانه, ший лоалахошца, ший хьаьшашца лерхӀам беш хила веза из, къахетам гучабоаккхаш хила веза из. ويكفل الأيتام, бой кхоабаш, бошта гӀулакх деш хила веза из. ويخدم كبار المواطنين, мехка бахаш бола, боккхагӀа бола нах, хьай мехкара боккхагӀа болча нахаца, царна лерхӀам беш, царна гӀулакх деш, царца гӀулакх лоацаш хила веза из. Иштта къаман юкъе хул, юкъера белгалбаьнна болаш, нах лоархӀаш, дика нах, царца гӀулакхе хилар. ويقدم ما يستطيع من تبرعات, ший низ кхоачаш дола дика хӀама шийгара гучадоаккхаш хила веза из. ويشمل بعطفه وإحسانه جميع المخلوقات, масса долча адамашца дика хиларах тарра, кхыдола Дала хьакхелла долаш долча Даьла халкъаца дика хила веза из. اقتداء بنبي الرحمة, пайхамара тӀехьаверза, иштта пайхамар вар из, Дала къахетам бахьаш дунен чу вайта хинна вола, سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حين رأى جملا يئن ويتألم, цхьа инкал узам беш, инкал елхаш, кадаш пайхамара яьй, فأشفق عليه ورحمه, цу инкалца къахетаме хилар из, хилар пайхамар. ثم قال لصاحبه, из инкал йолча даьга аьлар пайхамаро: أفلا تتقي الله, Даьлах кхераций хьо, في هذه البهيمة, ер хьайба бахьанца Даьлах кхераш веций хьо? فبين صلى الله عليه وسلم, пайхамаро белгалдаьккхад вайна, أن الرفق بالحيوان, хьайбашца къахетаме хилар, من مظاهر الرحمة, къахетам гучабоаккхаш долча хӀамах да из. ومن ذلك, цунах, إطعام, хьайбашта даа хӀама далар, царна хий далар, цар моттиг лораяр, царна доал дар, из къахетам гучабаккхара дакъа да из. قال النبي, пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, укх хьадиса уйла де-кх вай: إنما يرحم الله من عباده, Дала ший лаьшта юкъе Дала къахетам бу цу нахах. МалагӀча нахах бу Дала къахетам? الرحماء, къахетаме болаш болча нахах къахетам бу, йоах Дала. Хьал вай вӀаший къахетаме хиларо Даьла къахетам бейт вай. Вай вӀаший къахетам хилар дӀадоаккхе, Даьла къахетам дӀабоаккх. Элчано йоах ший хьадисагахь: إنما يرحم الله من عباده, ший лаьшта юкъе Дала къахетам беш бараш, уж ба шоана, малагӀа ба? الرحماء, вӀаший къахетаме бараш, къахетам беш бараш. فالله تعالى, лакха вола Даьла, يرحم, къахетам беш ва, من يتصف بخلق الرحمة, къахетаме гӀулакх ший дегӀагахь долаш вола саг вий, цох къахетам беш ва Даьла. فيشمله بلطفه وتوفيقه, Дала ший кӀаьда-мерза хилар кхоачашду цунга, Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ кхоачашду цунга. وينعم على أفراد الأسرة المتراحمة, Дала цун цӀагӀара хӀара дезалхочоа ший къахетама ниӀмат Дала цун дезалашка хьакхоачашду хьона из. ويزيد المجتمع المتراحم تماسكا وسعادة. Къахетаме болаш бола нах, къахетаме йолаш йола жамаӀат тоаба, уж вӀаший къахетаме хилар бахьанца Дала ший къахетам кхоачашбу царна, Дала даькъала хилар, саӀадат кхоачашду царна. فالتراحم, из къахетаме хилар, вӀаший къахетам хилар, фу яхилга да из? Вай кхетаргдолаш масал доаладаьд Ӏаламнаха. جسر, тӀий да из, йоах, Ӏадлагӏаш дола. يوصل إلى السلام, моаршонга вай дӀакхоачаш дола тӀий да из. Хин дехьа воалаш хилча тӀий да дӀадехьа доале вай, из санна моаршонга вай дӀадугаш бола дола тӀий я, вӀаший къахетаме хилар да шоана. وطريق, никъ ба шоана из, йоах, يؤدي إلى الجنة بسلام, моаршонца шо ялсмале чудугаш бола никъ ба шоана из. ТӀаккха вай вӀаший къахетаме хилар, Дала вайх бер боаккх къахетам. Дала вӀаший къахетаме хила, эхь хета, гӀалатлонаш шийдар, наьхадар хьулде, вӀаший хоза гӀулакх лаца Дала иман, товфикъ лолда вайна. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يصلون.